Se ma tiyisa lamantshwa. Amen. Lexi ni nga xi dyondza hi kokwani Makamu nkarhinyana wolowo ni nga lwa na vona na vona va ha swi cele mukhegulani swicele va ha va sala ni le kusuhi na vona ni vona mi fana na vona swicele kokwani Makamu va ha swi cele. Minkarhi leyi mi ta swi twisisa siku rin'wana. A hi aritweni ra Xikwembu eka buku ya Luka chapter number 24. Loko va tlela va lava le kusuhi na n'wina va beni. Loko va ku va ku mi beni mufundhisi va te hi mibala va tlela. Na tshemba va nge tleli namuntlha. No bula va tleleni vusiwana van'wana mimoya n'wina yi va xanisaka va va tleleni ku swi rhandza. Amen. Luka 24 verse 1, 2, 3 na 4. Haleluya. Hi ta fika na yona eka verse number 6. A xi tirhi xikolofisi phela. Ta ku pfuka ka Yesu eku feni. Hi siku ra Sonto, dyambu ri nga si huma, vavasati va ya esirheni va tamele mirhi ya risuna leyi va yi lunghiseke, va kuma ribye ri vumbuluxiwile. Kule ni sirha. Kambe loko va nghena a va kumanga ntsumbu wa Hosi Yesu. Va ku va ha hlamala ha swona, vavanuna vambirhi va tshuka va humelela eka vona, va ri ni swiambalo leswi hatimaka. Loko vavasati va ha chavile ngopfu ni ku languta hansi hi mhaka ya gome, vavanuna va ku ka vona, Hikwalaho ka yini mi lava la hanyaka exikarhi ka vafi xana? A nga kona, kambe u pfukile eku feni. Tsundzukani hilaha a nga vulavula na n'wina hakona loko a ha ri eGaleliya. A hi pfaleni matihlo ya hina. Xikwembu ha kombela ku tswala rirhandzu, a swi teki ndhawu, vulavula eka ka u nga ha vulavuli, vulavula eka ka u se tshama u vulavula. Hi vito ra matimba ra Yesu. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge worship given to God alone. Ku gandzela loku nyikiwaka Xikwembu xi ri xoxe i la biriya yeleyo. Worship given to God alone. Hi ya dyondzisa hi ku gandzela loku nyikiwaka Xikwembu xi ri xoxe, xona ntsena. Amen. Va ka hina siku ra namuntlha kahlekahle no chumayela hi fanele hi nga chumayeli. A ho fanele hi fika hi worshipa hi gandzela kereke yi huma hi ya kaya. Hi ku siku leri A ko va siku nje, i siku leri Yesu a nga pfuka a ku feni. Se ku pfuka ka n'wina loko mi pfuxa nhloko ka siku leri ra namuntlha, mi tsundzuxi Sathana siku Yesu a nga pfuka a ku feni. Xikwembu xi vone misava yi ku yi lova. Xi rhumela N'wana wa xona loyi a nga tswariwa a ri swakwe leswaku mani na mani a nga tshuki a lova kambe a va ni vutomi lebyi nga heriki naswona a byi kuma hi ntalo. Se xi rhumela Yesu. Yesu loko a ta, Ku rhumiwa yena tanihi N'wana wa Xikwembu wa mativula. Yesu i mativula ya swilo hinkwaswo leswi nga kona emisaveni. Hi yona mhaka siku rin'wana a byeli Majuda a ku mina ni vi kona before Abrahama a va kona. Mhaka leyi va vavisa swinene. A ku ni vi kona Abrahama a nga se va kona. Loko ku ri ku mi lava ku tshemba mhaka leyi, mbimbimuxa tempele leyi mi nga le ka yona, mi ta yi pfuxa hi masiku manharhu. Se va nga swi twisisi va ku kereke leyi hi mati malembe mo tala, why a ku a nga yi pfuxa hi masiku manharhu? A va nga swi twisisi ku a vulavula hi ta rifu ra yena. Va nga n'wi vamba, mara hi siku ra vunharhu u ta pfuka. Se va ka hina swi endlekile Yesu a famba ndlela ya ku ya exihambanweni. A swi nga ri ku oloveni, a swi nga ri ku tsakiseni. Ku humelela na vo Judasi. Judasi a ku, Loko mi n'wi lava, mi ni nga mi nyika yena, mi ta ni nyika yini? Va twanana ntsengo wo karhi. A ku, Yoloyi ni nga ta fika ni n'wi tswotswa exikarhi ka vanhu hi yena. Mi vona tikhisi tin'wana a ti kahle. I va ku ti komba ku hi yena. Se loko Judasi a tswotswa Yesu, Yesu u vhete a swi vulela kwalaya a ku Judasi u xavisa n'wana wa munhu hi ku n'wi tswotswa ke. Na yi pfa khisi leyi leyi a yo a yo a yo themendhela kumbe ku bambetela munhu leyo yisa munhu ku feni. Judasi a nyamalala. Swi endleka va ka hina swi tele swi nga endleka ndleleni endleko hatla ni fika leyi mara ku ya ku ya fika nkarhi wa ku Yesu a ya xihambanweni mara before a fika va n'wi yisa ka Pilato. Pilato a vambe magidigidi ya vanhu a va yi president liya a va yi chava. Amen. Loko ku ri na president yo chaviwa emisaveni sweswi yo chavisa Pilato a fana na yona president leyi. Se va n'wi yisa ka Pilato. Pilato a ku kasi ku le ka muganga wa mani? Va ku wa Heroda. A ku no Heroda u kona kwala kusuhani. N'wi tekeni mi n'wi yisa ka Heroda. Va teka va n'wi yisa ka Heroda. Yini loko Heroda a n'wi vona a tsaki ngopfu hi mhaka ya ku a ku ri khale a languserile ku lava ku vona Yesu leswaku i munhu wa njhani. Why Heroda a languserile ku lava ku vona Yesu? I ku Heroda lonkulukumba Papa wa yena Heroda loyi na yena u hloti Yesu. Heroda the Great. Aleluya. Se loyi a ku ri Heroda Antipas na yena a ku hayi la ku vona Yesu loyi. Se loko Yesu Kreste a humelela yi ri a tsaki ngopfu. Mara problem leyi a nga yi endla a nga amukelanga Yesu Kreste. U yo sungula ku moka Yesu. Va sungula ku n'wi hleka, a hi wena hosi ya Vayuda na? A n'wi mbarisa na nguvu yo karhi ya vuhosi ku kombisa ku a u hosi be, mara ku ri ndlela ya ku n'wi hlekula. Mata un'wana va n'wi ba na hi tipama va ku vumba vumba ku u hi mani va n'wi bohi na lama tihlweni va ku vumba ku u hi mani a swi chavisa leswi a swi endleke Petro loko va n'wi tshinelela va ku na wo fambafamba na yena wena a ni n'wi tivi Yesu mina a ni n'wi tivi a ni fambafambi na yena ku hayi mara vulavulelo ra wena u fana na yena na mafambelo ma wena na maendlelo ma wena a ku hayi yi nkarhi wolowo ku ri Joni Petro a karhi a orha ndzilo vanhu loko vo za va nyawuka va ta mi landzula se a nyawukile a na ri ndzilweni Loko a ha khomiwe hi xirhami a ta pfumela ku ni famba na yena mara hi ku se a nyawukile ku ri a ni n'wi tivi mhani luya a tlhela vuya ra vumbirhi wansati loyi a ku hayi wena u fana na yena exactly u mukreste wena u fambafamba na yena se hi ku chava ku dlayiwa Petro a ku hayi ni ri manana a ni n'wi tivi and Yesu a vurile ku wena ku ku nge se ringa u ta va u landzurile kanharhu hinkwako u ta va u landzurile ta va u landzurile ene hi mpela a swi twa ku swilo leswi a swi humelerile Mara Petro a ya a ya tisola. Se Yesu wa famba a fika exihambanweni. Se u fanele a vambiwa. Xihambano xi na mitsandza mimbirhi ke. Se mitsandza liya a fanele a yi rhwala hinkwayo. Se a boheka ku rhwala ntsandza lowun'wana a wu veka a ya teka na lowun'wana ku mitsandza leyi yi za yi ya fika a Golgotha laha a ya ku vambiweni kona. Va ta va hleka ku ri na masocha ma matimba, xiyimo a xi nga tsakisi. Aleluya! Mara ku humelela Simoni wa Kirene a ka huma masin'wini, a black person, muAfrika wa ka hina, a ka ku humela masin'wini. Loko a langutisa a vona Yesu a ka rhwala xihambano a xi veka a tlhelela lexin'wanyana a yima a ku buu, a swi vona ku hayi la na fa na hanya loyi na mina na pfuna la na nghena. Hi yena a nga ya a ya rhwala xihambano lexin'wanyana a pfuna Yesu ku xi ya xi ya fika le xi lavekaka kona. A tsariwa na le Bibeleni loko a yo hundza Simoni wa Kirene a fana a nga nghenangi Bibeleni. Mara ntirho luwa a nga wu endla swi endla ku a tsariwa na le Bibeleni a nghena na yena. Yesu Kreste a ya a ya fika xihambanweni no swi tsemakanya nkarhi wa hina wutsongo. Loko a fika xihambanweni Yesu Kreste hakunene a ni Heroda na Pilato a va kha va nyiketa na yena. Se loko a n'wi rhumelile ka Heroda, Heroda a fika ku n'wi tlheriseleni ka Pilato, se a ya ka Pilato. Loko a fika ka Pilato, twanani, Pilato u ri hi ku twa nsati wa yena, nsati wa Pilato u te, Heyi, nuna wa mina, a ni tlelangi. Ko karhi, leswiya swo mhani yi twisati ho ni dyela nkarhi leswiya. Vanhu lavaya va na moya wa ku sensa swilo na ku vona danger ya ha ta. Va na moya wa ku vona. Swin'wana vo mhani vo miyela va va swi voni khale. Hi twa inga a va swi tivi, va swi tiva. Vo miyela. Va na moya wa ku sensa. Se nsati wa Pilato a ku, Nuna wa mina, munhu loyi a nga na nandzu, ku vula Yesu. Tolo a ni tlelangi ni kombisiwe hi ta xivono xa yena. Nuna wa mina, hlamba mavoko u huma ka mhaka ya ku fana na leyi ya munhu loyi. A ni tlelangi tolo. Pilato a teka leswi vuriwaka hi nsati wa yena, a hlamba mavoko, a ku ka vanhu, Mina a na ha ngheneleli nchumu sweswi. Vonani ku mi endla yini hi yena. Mi lava hi endla yini? Ha n'wi chucha Yesu loyi a tifambela kumbe hi hi chucha Barabasi? And Barabasa a ku ri xidyohi lexikulukumba, a serial killer atikweni. A va swi tiva ku i xidyohi lexikulukumba, se va ku swa antswa u chucha Barabasi loyi a vambiwa. Va ku swa antswa u chicha Barabasi loyi a vambiwa. Phela ka nkarhi wa ku fana na lowu, loko mi nwa byala mi ri Mukreste, mi ri a va bi, a ku chuchu Barabasi. Aleluya! Loko mi holova na vanhu Good Friday leyi, mi ri a va biwe. A nga vambiwangi kahle, a sungurisi, a vambiwa. Se xivutiso i ku mi lava ku va ta vamberiwa ka muninginisi na? Ku mi ta tshemba ku hi mpela Yesu u ni feli xihambanweni. Va langutiseni kwalano. Mi ngo kahle kahle n'wina mi lava Yesu a vambiwa kangani? Ku mi rivalela makhelwani mi lava a fa kangani Yesu? Ku mi hanya kahle na lavaya mi lava a fa kangani? Kun'we mi yima mhaka ya swikweleti kahle kahle mi lava Yesu a fa kangani? Ku makhadi ma n'wi ma vuya ka machonisi na mapasi mi lava Yesu a fa kangani? Hi ku loko Yesu a fa a endlela ku hi tshunxa aka leswi nga le ku hi tikeleni, mara vanhu va ha ri ku tikeriweni. Hala Yesu u le ku huweleleni, Tanani ka mina lava mi tikeriwaka, tanani ka mina n'wina lava mi karhaleke, ni ta mi wisisa. Rhwalani joko ra mina, hi ku ra olova joko leri, na ndzhwalo wa kona wa vevuka. Yesu. Loko hi dyoha hi ya emahlweni na vudyoho hi ri a vambiwe hi wela ka tshungu lowu a wu ku a vambiwe se swi chavisa loko swi vuriwa na hi mina mukreste laha Yesu a nga ni fe u vambiwile hala ku a vambiwa futhi na aleluya se loko hi nga cinci hi ri a vambiwe se Yesu Kreste Pilato a a nyikela va va rhwala Yesu va ya va ya vamba Yesu va belela xihambanweni va belela na mavoko lexi tsakisaka na xo chavisa kereke ya hosi yi ri a ku vambiweni ka yena a ku tshovekani na xirhandzani na xin'we swipikiri leswi a va belela hi swona hi leswi a swi endleke ematichizelo lawa ya matiwa tichizelo ku ti njhani a ku chizela kunene mara a ku tshovekani na xirhandzani na xin'we swiyimo leswi hi hlanganaka na swona ni khongela ku mi nga tshoveki na xirhandzani na xin'we amen yi ri a ku tshovekani na xirhandzani loko va belela mavoko a va nga swi tivi ku ku beleriwa ka yena mavoko ka tihalaka yi huma mavokweni a ku ri nkateko ka mina na n'wina wa ku leswi hi nga ta swi khoma hi mavoko ma hina swi ta kateka loko va mavoko mi ta ni nyanyisa loko va belela milenge a ku sayini ya ku laha hi fambaka kona laha hi nghenaka kona hi siya mikateko kwala hi kandziyaka kona hi mikondzo ya hina muti wolowo wa kateka aleluya va n'wi tlhava la tsheveni la yi ri ku huma mati ma katsane na ngati kasi a va swi tivi ku i khuvulo luwa se ha khuvuriwa se kahle swin'wana na swin'wana leswi a va swi endla ka yesu a ho pfuneka mina na n'wina aleluya va teka harhi va n'wi tlhandleka enhlokweni ya mimitwa va tlhela yi ntontometa ngati yi nyanya ku huma kasi sayi ya ku mina na n'wina hi nyikiwa xitulu xa vuhosi hi yona mhaka rito ra xikwembu hi dyondzisa ku yesu i hosi ya tihosi yesu kreste i hosi ya tihosi kasi tihosi ta kwale ku vuriwa ku i vamani hi mina na n'wina tihosi ta kona vuhosi lebyi byi kote ku va byi tiyisisiwa loko a tlhomiwa harhi nhlokweni harhi liya a ku ri harhi ya vuhosi loko va ha n'wi vutisa wa heroda yi ri yesu a nga hlamulanga kun'wana hi nga hlamuli hinkwaswo na yesu a nga hlamuli swin'wana na swin'wana amen se yesu kreste va ka hina a nyikela moya wa yena exihambanweni a ku swi hetisekile loko a ku swi hetisekile a ku ve ku nkarhi A ku ri na nkarhi wo karhi loko va mi vamba a ku fanele ku va na nkarhi lowu a va fanele va vuya va ta mi fayelela matsolo hi tihamele va tshovelela marhambu loko va ta ku va tirhe ntirho wu va kahle a va fanele va vuya mi nge sefa ma ha hanya a va fanele va vuya va ta fayelela marhambu ya milenge yi yi tshiketa milenge swirhamulana leswi ku sa ku khomi nyama ntsena a mi fanele mi fayeleriwa milenge leyi hinkwayo leyi se a ku ri na lamo tirha ku fayelela se a ma tibyeli ku hi ta ya hi ya fayelela aleluya a va byeriwile hi ta ya fayelela marhambu loko hi ku hi belela hi nga va hi fayi man'wani marhambu mara swi enelanga kasi a va swi tiva va fayele marhambu na mina se loko va ya la ku fayelela marhambu ya milenge va kuma ku yesu u timekile ene a swi nga ha pfumeleriwi ku fayelela marhambu ya munhu loyi se a nga timeka se va ku a hi va yi blind munhu luya se u nyikeli moya wa yena se Yesu a ku swi hetisekile. Why Yesu a ku swi hetisekile? Swa mina na n'wina na vana va hina swi hetisekile. Hambi mi vona nga va swi endla swona swi hetisekile. Loko ka Yesu xikarhi swi hetisekile. A hi ngo swi hetisekile. A hi ngo swi hetisekile. Aleluya. Se Yesu loko a va kwihi Kereke yi tsutsuma. Vo Petro va tsutsuma. Vadyondzisiwa hinkwavo va tsutsuma. A ni a va fanele va yima va ta khoma ta nkosi wa Yesu. Va chava nkosi, va tsutsuma nkosi, ku sala vamhani va ka va rila kwalaho. A za ku, Vavasati va Yerusalema, mi nga ni rileli, tirileleni n'wina na vana va n'wina. Hi yona mhaka mi kuma ku tikerekeni vo papa va talanga, ku tele vamhani. Ku sukusela enkarhini wa Yesu, ministry a wu sapoturiwa ngopfu hi va ka mhani. Vamhani hi vo va nga sala xihambanweni va ri ku rileni, vavanuna va nga ha ri kona. Na vo va swi vona ku hala swi swi onhakile swilo. Va famba, Yesu a sala a ri yexe exihambanweni. Mara yi ri ku humelela vadyondzisiwa ve le xihundleni. Josefa wa Arimatiya na Nikodemo na vona a va swi tivi ku va ya ku hlanganeni. Yi ri, Josefa wa Arimatiya va ka hina, sorry man, na va katsakatsa. Ku na Simoni wa Kirena ni vulavula hi yena. Yo, hi le ka Simoni wa Kirena lowo pfuna loyi. Loyi i Josefa wa Arimatiya. Yi ri, a ku ri a businessman. Se a xavi na sirha ro kovotliwa a ku ta lahliwa ka rona. I vanhu va ku tikota va swilo swa vona be a swi fanele swi famba kahle. Mara siku leriya a tibyela ku leswi Yesu a nga timeka xihambanweni swa twa ni teka sirha leri a ku fanele ku lahliwa mina ku lahliwa Yesu. Wa nyikela Josefa wa Arimatiya se. Aleluya. Se vo Josefa hi lavo kota ku hlayisa. Aleluya. Va Josefa hi lava kota ku endla yini? Vo kota ku hlayisa. Se i Josefa loyi a nga hlayisa ntsumbu wa Yesu. Amen. I Josefa n'wamilorho loyi a nga hlayisa vatswari va yena aEgipta, a hlayisa na vanhu lavo tala hikuva va Josefa hi lavo hlayisa. I Josefa loyi a nga hlayisa loko Mariya a tikile hi Moya lowo Kwetsima, a hlayisa swilo swo ka swi nga ri swa yena, mara a hlayisa swi za swi fika makumu. Ma swi vona Josefa hi lavo hlayisa. Se Josefa a humelela a nyikela sirha. Loko a fika va hlangana na Nikodemo. Nikodemo a khome na mafurha yo tota ntsumbu. He vanhu, se va hlanganile, se hi endla yini? Mafurha ma tota ntsumbu hi lawa. Josefa lawa malakani ma ku phutsela ntsumbu ma kona. Sirha hi na rona. Se xo va yini? Wa hi nga ha kumi ntsumbu lowu hi ya hi ya wu lahla. Mara swi lava hi rhanga hi ya kuma permission aka Pilato. Pilato lowo wo karhata swinene. Loko swilo u swi lavile, wa ya hambi va nga va karhata. Va ya mahlweni ka Pilato va fika, he hi na xikombelo. Se wa hlamala, i xikombelo xa yini? Va ku hi lava ku chucheriwa Yesu, hi lava ku n'wi lahla. Se Pilato a ku munhu luya se u file na? Se masocha va ku a wu timeki khale hi nkarhi muni, u timekile. Se Pilato a ku famba mi ya teka ntsumbu luwa. Ivi va va teka ntsumbu luwa va wu havula. A ku ri ntirho phela, vambirhi. Nkosi wa Yesu wu khomiwe hi vanhu vambirhi ntsena, Josefa wa Arimatiya na Nikodemo, vadyondzisiwa va le xihundleni lava a va nga ri kona hambi nhlengeletanweni ya kereke, a va nga ngheni na vona kereke. I vanhu va le tlhelo lava nga lahla Yesu. Se va ya va ya lahla Yesu ka sirha leriya, ivi ku pfariwa swi va kahle, ivi ku hangalakile. Se Yesu u vurile ku u ta pfuka hi siku ra vungani? Ra vunharhu. Hakunene hi Sonto nampundzu loko ri ya ku xeni, ah, Yesu Kreste a pfuka. Hambileswi a ku vekiwe varindzi ku rilani va ta ta n'wi yiva va ku u pfukile. Oh, ma-security mo biwa kumbe masocha mo biwa hi vurhongo. Yesu a pfuka va hatlela. Loko va ku phaphala va kuma ku Yesu u pfukile. Xikhongelo xa mina i ku valala va n'wina loko se va ku phaphala a va kumi mi heti ku maka yindlu. Loko va ku phaphala a va kumi n'wana se a ka graduate. Loko va ku phaphala a va kumi ku se n'wana se wa tirha. Loko va ku phaphala a va kumi se mi ri ku dirayivheni. Aleluya. Se va kuma ku u pfukile se hi le nghozini musi va tsutsuma va ya byela vakulukumba va vona va ku he munhu luya u pfukile. Va ku hey mi nga swi basisi. Ku tekiwa mali xikhwameni ku nyikiwa masocha. Pfalani milomo hi mali yeleyo. I bribe phela. Loko mi hlangana na vanhu mi ri wo n'wi yiva mi nga vuli ku u pfukile. Kahlekahle a ku ta ku sikiwa rito ra ku hi resurrected. Hambileswi a swi siviwa ku Yesu u pfukile, swi nyanya ku hangalaka ku Yesu u pfukile. Se a ku ri na Mariya wa Magadala na Mariya mana wa Yakobo. Vanhu lava va tibyela ku why hi nga yi le sirheni hi ya va va tsungu ku tshamisekile hi ta wu tota na mafurha va longa loko sweswi va swi longaku na tiperfume leti a va ti longalongile ma swi ta vo mhani va rhandza sweswo nuhelisa nuhelisa mara va va na problem ya ku i mani a nga ta pfula ribye i problem leyi a va ri na yona la ndleleni sweswi hi nga tshama laha wun'wana na wun'wana u na problem ya ribye ra yena ku i mani a nga ta ni sukumetela ribye leri lembe leri i mani wun'wana u na ribye ra mavabyi wun'wana i ribye ra swiyimo wun'wana i ribye ra ku tsandzeka ku yingisiwa hi vana wun'wana i ribye ra ku tikeriwa ndyangwini ku na maribye mo hambanahambana mara loko va ta va famba a va tlheli loko va ya va kuma ku ntsumi yi sukumeti ribye leswi mi swi chavaka mi ta kuma xikwembu xi mi lunghiserile n'wina mi nga yimi yanani mahlweni na ku se loko va fika va kuma tintsumi se ta va byela ku a mi nga chavi mi lavela yini loyi a hanyaku exikarhi ka vafi yi bosilenyana mike ya mi nga yi tshuneli mi lavela yini loyi a hanyaku exikarhi ka vafi hi ku u pfukile sweswi a nga mi byelisa swona fambani mi ta hlangana na yena a Galeliya mi lavela yini loyi a hanyaka exikarhi ka vafi va ka hina loko hi ri karhi hi hanya kun'wana ha tekiwa hi katsiwa na vafi va hi lavela la ku nga na vafi va hi lavela la ku nga na vanhu vo hlupheka va hi lavela la ku nga na vanhu lava nga dyondzangiki va hi lavela la ku nga na vanhu vo tsandzeka va hi lavela la ku nga na vanhu vo pfumala va hi lavela ka vanhu lava ka va nga pfuni nchumu va hi lavela kwele ka vanhu va swiyimo swa le hansi hi lava va hi lavelaka kona hikuva hi lava tivaka hi ri kona mara ni twa ntsumbiku eka vona mi lavela yi loyi a hanyaku exikarhi ka vafi swa endleka aka lembe lera ra tiriya ha ni twa ntsumi yi vulavula yi ri karhi yi vulavula yi tiyisa n'wina evuton'wini yi byela lava a va languseli swo ka swi nga ri kahle ehenhla ka vutomi bya n'wina yi ku mi lavela yini loyi se a tirhaka exikarhi ka vanhu lava nga tirhiki halleluya kereke ya hosi yi kona kereke ya hosi xikarhi ka hina na mi lavela yini loyi se a dirayivhaku exikarhi ka lava nga dirayivhiki mi lavela yini loyi se a nga hola exikarhi ka vavabyi hikuva mi tiva n'hweti na n'hweti mi ya mi ya phaka maphilisi va ta kuma ku ka layini liya a va ha mi voni va za va. vakulukumba a ri ndzeni ka kereke swi vula ku loko hi ku yi hanya ni fanele ni endla ndhawu leyi vanhu va nga ta ni navela ka yona ndhawu ya kahle va nga ni naveli makaritini va nga ni naveli amuchayineni va nga ni naveli ka betabeta a va ni naveli andlwini ya hosi a va ni naveli axikhongelweni a va ni naveli lomu ka kahle a va ni naveli lomu kunene yi ni fambani mi ta hlangana na yena galeliya yi kona xikarhi ka hina kereke na yi nga vona mavoko ya kereke leyi nga kona xikarhi ka hina haleluya kereke ya hosi mi nga chumayela xikarhi ka hina na mi nga chumayela hi ta kota ku famba na haleluya kereke ya hosi va kuma ku yesu u pfukile se loko se yesu a pfukile swi hi vuyisa la ka ku worshipa xikwembu xona ntsena worship given to god alone se ku va na ku gandzela loku ku nyikiwaka xikwembu ntsena xona xi ri xoxe ku gandzela loku a ko va ku gandzela nje i ku gandzela loko hi nyikaka xikwembu xona xi ri xoxe loko yesu a pfukile ku feni na swa mina leswi a swi endleke swa fa leswinene swi pfuxiwile aka siku ra namuntlha ndyangu lowu a wu endla ingaku wa fa wu pfuxiwile aka siku ra namuntlha Rito ra Xikwembu ku hambi nsinya wu tsemiwile, timitsu ta wona ti bolele emisaveni, ko laveka ntsena swimatani, wu ta tlhela wu pfuka wu hluka. Swimatani i rito ra Xikwembu, swimatani i worship, swa kahle swi ta endleka. Ndyangu wa n'wina wu tsemiwile, wo lava swimatana, wu tlhela wu pfuka nakambe. Wu tlhela wu saseka nakambe. Haleluya, kereke ya Hosi. Vutomi bya n'wina byo lava swimatana ku va na ku cinca evuton'wini bya n'wina. Ya, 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 ya. Lava mi nga tshama kusuhi na vona a va nga endlisangi swona sweswo, vo yo hlangana na swimatana ku nga rito ra Xikwembu, vutomi bya vona byi cinca. Haleluya, kereke ya Hosi. Swa yendla na le ka n'wina, swa yendla na le ka mina, swa yendla na le ka vana va n'wina, swa yendla na le ka vatukulu va n'wina. Hi khongela Xikwembu xa matimba. Se lexi nga sala i ku latiriya. Hi gandzela Xikwembu ntsena. Worship given to God alone. Hallelujah. Se vagandzeri a va heleriwi loko va ri ku gandzeleni a va heleriwi hikuva ku gandzela swi le ndzeni ka vona vagandzeri va fanele va gandzela ku va na matimba lawa ma fikaku emikondweni loko matimba ya ku gandzela xikwembu ntsena ma fiki emikondweni mugandzeri wa swi twa ku a swi enelanga Wa gandzela va ka hina ivi matimba ma vuya la tihlolweni la matimba ma ku gandzela mara mugandzeri wa swi twa ku a swi enelanga u ya mahlweni a gandzela matimba ya ku gandzela ma fika a matsolweni halleluya hikuva swi twa ku leswi i swa xikwembu ku gandzela loku a ni ku nyiki va vukosi ku gandzela loku a ni ku nyiki mfundhisi ku gandzela loku a ni ku nyiki maxaka ma mina ku gandzela loku a ni ku nyiki community mara ku gandzela loku ku ya aka xikwembu ntsena se hi yona mhaka munhu a twa swi nga se enela ku xikwembu xi gandzerile se u ya mahlweni a gandzela matimba ya ku gandzela play something play something so matimba ya ku gandzela ma za ma fika a xisutini i mugandzeri mugandzeri a nga heleriwi vonani matimba yo gandzela se ve le xisutini halleluya kereke ya hosi halleluya kereke ya hosi se loko matimba yo gandzela se ma fiki xisutini wa ha swi kota ku tilawula hi ku u nga ma hoxa magoza hambi u ri endzeni ka mati loko se ma fiki xisutini wa swi kota ku hoxa magoza swi vula ku u nga swi kota ku suka ku ya dzumba ka vamakhelwani u rivala mhaka yo gandzela u nga swi kota ku ya khandziya taxi ku ya tidzumbela benstone hi ku matimba yo gandzela ma ha ri xisutini loko ma ha ri a xisutini u nga swi kota ku ya hala na hala mara mo lungeka n'wina vagandzeri va Matimba ya ku gandzela ma fika exifuveni. Se loko ma fika exifuveni a va ha swi koti kahle ku tilawula. Munhu loyi wa swi twa ku hi ku ku gandzela loku ni ku nyika Xikwembu ntsena a swi se enela. Na loko matimba ma fikile exifuveni se u ya mahlweni a gandzela. Haleluya! Matimba lawa ma za ma pfala nhloko ya yena. Haleluya! Loko se ma n'wi pfarile, u ya mahlweni a gandzela. Ma swi vona ku se a nga ha koti na ku yima, u le ndzeni ka ku gandzela, u tlakuriwa hi ku gandzela, se u salela ro khida kunene. Kereke ya Hosi i nkarhi wa ku khida endzeni ka ku gandzela. I nkarhi wa ku khida endzeni ka matimba. Ni ku sirhelela katsongo. I nkarhi wa ku khida endzeni ka matimba. Haleluya! I nkarhi wa ku khida endzeni ka vukona bya Xikwembu. Loko ku ri na siku leri hi faneleke hi khida ematimbeni ma loyi a nga le henhla-henhla, i siku ra namuntlha, hi ku Yesu u pfukile eku feni. He rose again leswaku mina na n'wina swi kota ku hi fambela kahle. U hlule rifu, a hlula matimba ya mavabyi, a hlula swiyimo, a hlula hinkwaswo. U pfukile. Haleluya! Kereke ya Hosi, ho fanele ku va hi gandzela. Loko hi gandzela, ya, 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 ya. Loko hi gandzela Xikwembu va ka hi lowu. Loko hi gandzela, ku dzuneka, ku gonya, ku fomeka mapapa ya ximoya. Loko ku fomeka mapapa ya ximoya, ra dzinda exikwembu, ri sungula ku gugugugugugu. Loko se ri dzinda hi ku gandzela ka mina na n'wina, mikateko ya tilo se yi na ku fana na mpfula. When the praises goes up, his glory comes down. Loko mindzhulo yi gonya, ku kwetsima ka yena ka xika. Haleluya, kereke ya Hosi. Namuntlha i siku ra ku gandzela. Mi ta xi gandzela. Ku na ku hambana xikarhi ka ku gandzela na ku dzunisa. Mi nga dzunisa Xikwembu hi ku mi kumi tintangu ta nyuwani. Mi nga dzunisa Xikwembu hi ku mi na mpahla ya nyuwani. Mi nga dzunisa Xikwembu hi ku mi na movha wa nyuwani. Mi nga dzunisa Xikwembu hi ku ma ha ku heta ku maka yindlu. Mi nga dzunisa Xikwembu hi ku ma ha ku kuma ntirho. Mi nga dzunisa Xikwembu hi ku mi humesi ti-result ta kahle. Mara loko swi fika ko gandzela, hi gandzela Xikwembu ku ri hava mugayo mhaka rivati. Hi gandzela Xikwembu ku ri hava swakudya. Hi gandzela Xikwembu ku ri hava mpahla ya kahle. Hi gandzela Xikwembu ku ri hava munhu loyi a tirhaka kaya. Hi gandzela Xikwembu swilo swi nga tshamisekanga. Hi gandzela Xikwembu swilo swi nga yimangi kahle. Hi ku i Xikwembu. Yi kona kereke na leyi kona Biblia. Ah, yi kona kereke na leyi kona Biblia. Ku dzunisa kumbe ku gandzela loku nyikiwaka Xikwembu ntsena. Haleluya! Vaisrayele loko va ya nyimpini va ri we hosi ku ta rhanga mani i mani a nga ta rhanga aka nyimpi leyi nga langusana na yona xikwembu xi ku a ku rhangi juda juda swi vula ku dzunisa se swi vula ku loko ni lava ku nghena ka matimba ya ku gandzela Xikwembu ntsena moya wa Juda wu fanele wu nghena ndzeni ka mina moya wa Juda wu fanele wu nghena mi ku mi swi vona kun'wana a nga pfukanga mara loko Xikwembu u lulamile ni khensa ku horisiwa ka n'wana lowu mara xiyimo mi ku mi xi vona loko mi jika le loko mi vuya mi ta kuma n'wana a tlharamukile worship yi na matimba worship yi tisa ku cinca worship yi na matimba va ka hi lowu worship ya nga pfuxa vagandzeri aka lembe ra vakiriya lembe ra 2024. Xana hi nga vona mavoko ya vagandzeri na lava hi lava ku gandzela Xikwembu hi nga langusi swikhwama swa hina ku na yini? Hi lava ku gandzela Xikwembu hi nga langusi bank account ku ku na yini? Ni lava ku gandzela Xikwembu ni nga langusi ku ni hlangane na yini malembeni. Ni lava ku gandzela Xikwembu ni nga langusi mintlhontlho leyi ni nga hlangana na yona. A hi sukeni hi yima milenge ya hina. Halleluya, kereke ya Hosi. Worship given to God alone. Ku pfuka ka Yesu lexi nga sala ka mina na n'wina i ku gandzela loyi a nga le henhla-henhla. Hi n'wi worshipa hi ku hatlisa, hikuva ku pfuka ka wena a ku feli, na swa hina a swi pfuxeleriwa. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, ndyangu wa n'wina a wu pfuxeleriwi. Ndyangu wa n'wina a wu pfuxeleriwi. Tipulani ta n'wina a ti pfuxeleriwi. Ntsako a wu pfuxeleriwi. Swa kahle a swi pfuxeleriwi. Hi matimba ya maleyo kwetsima. Haleluya! Ni vona kereke leyi ngo, ku sukusela sweswi, mahanyelo ma mina ma ya ku cinceni. Ni ya hanya mahanyelo ya Vukreste. Ni ya hanya mahanyelo ya ku ponisiwa. Ni ya hanya mahanyelo ya ku tikhoma kahle. Why? Mina Yesu loyi a nga fa a pfuka. Van'wana va le ku va khongeleni lava nga fa mara a va pfukanga. Mara Yesu u pfini a tlhela a pfuka. Sweswi u le vokweni ra xinene ra Tatana, u khongelela mina na n'wina. Siku rin'wana ku ta va na parousia, u ta vuya ra vumbirhi siku rin'wanyana. Ku ta va na rapture siku rin'wana. Yini loko a vuya u ta yima pfhukeni, a nge he kandziyi hala misaveni. Lava nga va yena va ta tekiwa ingaku vo tekiwa hi magnete. Ah! Va ta hlangana na yena apfhukeni. Halleluya! Loyi a nga ta va le henhla ka lwangu a nge chiki a vuya eka swin'wana. Loyi a nga ta va ri masin'wini a nge vuyi a kota ku vekeni ka swikolo. U ya fambela kwele masin'wini. Yesu loyi va ka hina, loyi a nga fa a tlhela a pfuka a tlhandluka, u ta vuya nakambe a ta teka kereke. Kereke ya kona hi mina na n'wina. Halleluya! A hi sunguleni ku worship Xikwembu lexi. A hi gandzeleni, a hi gandzeleni, a hi n'wi gandzeleni. Ah, kereke ya Hosi, swi tikomba ingaku ku gandzela ka hina swa ha ri mikondzweni, swa ha ri mikondzweni. Swi fanele swi gonya swi fika na le matsolweni, swi fanele swi gonya swi fika na le xisutini. Matimba lawa ma fanele ma gonya ma fika na le xifuveni, ma gonya ma fika na enhan'wini, ma gonya hi salela ro khida kunene. Worship him, somebody. Say something. Sota ya namuntlha ya hambana na tisoto tin'wana. I siku ra ku pfuka ka Yesu a feni. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Almighty God. Thank you, Jesus. Toto, toto wa vatswari wu nga va wu tsandzekile. Toto wa vakokwana wu nga va wu tsandzekile. Mara namuntlha ku na toto wa Juda, toto wa ku gandzela hi vito ra matimba ra Yesu, a wu nga tsandzeki. Thank you, Jesus. I'm I'm rich. Thank you, Jesus. Wafanele wa Xikwembu. A nga kona la fikaka na wena. We give you praise. We worship. We worship you, my God. Loko hi gandzela Wa kwetsima, wa kwetsima. Ya basanda ka Thank you, Almighty God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Swin'wana swo lava hi khansela, swin'wana swi ta endleka kwala rixakeni ra n'wina, swin'wana na swi lavi timithini, swo lava ku khansela, swin'wana swi cinca mhaka ya lava se a hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Haleluya, kereke ya Hosi. Mi nga mi ri kona xikarhi ka hina, mi ri ku na swin'wana vuton'wini bya mina mi lavaka ku swi tshamiseka, naswona i khale a ku se cinca nchumu, mara mi ri moya lowu nga pfuxa Yesu ku feni i ku nga nghena andzeni ka mina na le ka leswi ni lavaka ku swi lungha ku va na ku cinca namuntlha, hikuva moya lowu nga pfuxa Yesu ku feni wa ha ri na matimba na namuntlha, i moya lowo kwetsima. Se moya lowo kwetsima va ka hina hi wona wu nga ta hi pfuna namuntlha, hi wona moya lowu ni nga vitaniwa siku rin'wana kwala ka muninginisi a muti wun'wana ku ri na xikhovha, va kha va zama ku xi ba ku xi famba, xi nga suki, xi phatsame a tipaleni ta yindlu. Loko va zama ku xi ba, xi tlakuka, xi fika xi ba muntshwa wa kwalaha mutini hi tipamba ta tipamba. Va chava, va nga ha swi tivi ku va fanele va endla yini. La ku mi kombisa matimba ya lowo kwetsima, la ku mi kombisa matimba ya moya lowu nga pfuxa Yesu kufeni. Se loko ni ku nga famba a ni huma kwala xikhongelweni na mi ni le matimbeni ya moya lowo kwetsima, n'wana wa lisiva u hey, u na xikhovha le kaya, u chuhile, hi le ku xihlongoleni, a xi le ku fambeni. Se ni ku hayi swona a xi ta famba, a swi vona ku a ni le ka xona mina na hina va ta sala va na yini na xikhovha chayisiwa. Se a ku ha hi kombela ku mi mi ta hi susela xikhovha. Se ni xi kwala sala va himeni kwala le ku lavekeni a mutini. Se ni ri ka mhani mfundhisi, hi ya xi hlongorisa ku yini xikhovha? Va ri a fika mi khongela xika ni fika ni paka movha, se ni nghena ni khongela ni ku Xikwembu, phela loko xikhovha xi nga fambi namuntlha va ta ku xi tsanile na mfundhisi, ene vito ra wena se ri wisiwa hansi. Loko ni fika ni kuma xikhovha xi ni langusa, na mina ni xi langutisa, ivi xi nyuma xi langusa hansi, ni sungula ku tiva ni ku ha ha se swi endlile. Loko xi ku xa langusa, xi langusa hansi, loko xi ku xa langusa xa ni vhele xi ku ha mina se haya se nyimpi laha se endlile. Ni khongela hi vito ra Yesu, ni huwelela moya lowo kwetsima, moya lowu nga pfuxa Yesu ku feni, xi suka ka pala liya xi ya tshama ka yin'wana. Loko ni ya mahlweni ni xi langutisa matihlweni, ni huwelela moya lowu, xikhovha xi suka le henhla xi wela hansi, xi nga khomiwanga. Se loko xi wela hansi, mina ni fanele ni kandziyile, se a ni kandziyi, ivi xi bubabuba, xi kasakasa hi lexi a ni xo xa ha la matimba, hi lexiya xi thambuka xi famba, xi ku xi wisa hi xihlokwana, xi vheta xi fambela makumu. Mara ni tsakisiwe hikuva xi sukile henhla xi vuya xi wela hansi. Ni chava matimba ya Xikwembu, a swi humeleli kun'wana, swi humelela kwala tikweni ra ka Minginisi a block 3. A hi vulavuli hi ntlopu yi nge le ka Nyamazani, yi le kule. Ni mi kombisa moya lowu nga pfuxa Yesu a ku feni wu wisa na swikhovha. Se mi ta va mi ri kona, mi kuma lowu na wu lava a wu ngheni endzeni ka bizinese ra mina. wu pfuxa bindzu ra mina a wu ngheni laha kaya wu pfuxa xindyangwani xa mina a wu ngheni laha vaneni wu pfuxa vana va mina a wu ngheni mahulava moya lowu wu nghena kun'wana loko a wu xavisiwa a wu ta durhisiwa ngopfu hikuva a hi ta byeriwa ku lowu hi lowu nga pfuxa yesu kufeni mara namuntlha mu wu kuma mahala yesu u pfukile ku feni hi lava moya lowu wu nghena ndzeni ka mimiri ya hina loko mi ri kona mi lava moya lowu wu pfuxelela swin'wana vuton'wini bya n'wina tanani mi ta yima kwala mahlweni ta khongela na n'wina hi se famba tanani kwala mahlweni ma swi twa ku moya lowu wa laveka lowu nga pfuxa yesu ku feni wu cinca swin'wana ka vutomi bya mina tanani kwala mahlweni ta khongela na n'wina yimbelelani Yingisani mavoko ya n'wina hinkwaswo leswi va mi vona ingaku se swi fini a ku nga ha nyawuli nchumu xikwembu xa ku pfuxeni moya wa yesu ku nga va ku ri na lava twaku pain lava twaku ku vava sweswi hi nge se famba loko ni lava moya lowu nga pfuxa yesu ku feni wu horisa miri wa mina moya lowu nga pfuxa yesu a ku feni a ku wona wu nghena kundzeni ka miri wa mina wu horisa miri wa mina tanani kwala mahlweni mi khongelela. Masingita ya vile kona khale ni namuntlha ya kona. Masingita ni namuntlha. Masingita. Ni namuntlha. Amen. Hikwalaho ka vumhani, vokokwani, vopapa na vantshwa, ku nga va ku nga se khuvuriwaka exikarhi ka hina. Tanani kwala mahlweni loko mi ri kona. Tanani. Yohana na Petro etempeleni va kuma xilema xi tshamile Yohana na Petro. Rito ra Xikwembu ri loko munhu a pfumela embilwini ya yena, sweswo swi n'wi endla ku a va loyi a lulameke. Mara loko a vula hi nomu wa yena ku Yesu Kreste i Hosi, sweswo swi n'wi endla ku a va loyi a ponisiweke. A swi heleli kona, mi fanele mi ya khuvuriwa na le matini, mi khuvuriwa na hi mati yo kwetsima, ku nga ntirho wa Xikwembu. Va nga vanhu lava va nga sala. Yesu a ku a ku na munhu na un'we a nga vonaka mfumo wa matilo loko a nga tlhelanga a tswariwa ra vumbirhi. Amen. Mi lava ku hi endla xikhongelo, mi ta mi ya tsarisa marito ma n'wina le ka Mr. HK. Hi ta kuma siku hi ya hi ya mi khuvula ematini. Mi ta hundzuka swivumbiwa leswintshwa. A hi tiseni mavoko ma hina haleno vamakwerhu. Hi ku ri, N'wina, landzelelani xikhongelo lexi ni nga ta xi endla. Pfalani mahlo ya n'wina mi yimisa mavoko ma n'wina. Mi ngo, Xikwembu lexi hanyaka, ni ta emahlweni ka wena na ku amukela tanihi hosi na muponisi wa mina. Ku sukusela namuntlha ni n'wana wa wena, ni ta ku tirhela loko maxelo ma ri kahle na loko maxelo ma nga ri kahle. Ni rivalele swidyoho swa mina hi vito ra Yesu. Tsala vito ra mina ebukwini ya vutomi. Va na hosi ya mina hi laha ku nga heriki. Na khensa hosi. Amen. A hi heteleleni va khongelela va ta va tsarisa mavito ya vona le ta swi endla swi nga hlweli hi mi dyondzisa mi ya mi ya khuvuriwa. Amen. Yimani kwala. Ndzi rivalele, Hosi, ndzi rivalele, Hosi, ndzi rivalele, Hosi, ndzi rivalele, ndzi rivalele. Hosi, Hosi, ndzi rivalele, ndzi rivalele, Hosi, ndzi rivalele, ndzi rivalele. Hosi, ndzi rivalele, Hosi, ndzi rivalele, Hosi, ndzi rivalele. Amen. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Loko loko u nga khuvuriwangi, loko u timeka la misaveni, u tsikunula u kumeka u ri le, a wu ta kuma ndhawu leyi u nga le ka yona a a yi nga fanela wena. Swi lunghisiwa munhu a ha ri la misaveni. Munhu u fanele a tswariwa ra vumbirhi. Amen. Mi nga hanyi mi nga khuvuriwangi. Ku mi ta kota ku connect. Siku rin'wana Xikwembu xi ta ni pfuna. Ni fanele ni ya mi dyondzisa hi munhu wa ntumbuluko, ku munhu wa ntumbuluko i munhu wa njhani. Ni mi dyondzisa hi munhu wa nyama, ku munhu wa nyama i munhu wa njhani. Ivi ni ya mi dyondzisa hi munhu wa moya, ku munhu wa ximoya i munhu wa njhani. Se Xikwembu xi lava ku hi za hi fika ka munhu luya wa ximoya. Hi ku lowa wa ntumbuluko loyi a nga swi koti ku connect-a na Xikwembu. Na munhu lowa nyama a nga swi koti ku connect-a na Xikwembu. Mara lowa moya loyi u kota ku connect-a na Xikwembu. Se Xikwembu xi lava ku hi za hi fika ka position liya ya ku va na munhu wa moya. A hi yimeni milenge ya hina. Mani leswi xava Roger, tana mi ta hi byela A hi khenseni Xikwembu xa matimba hinkwawo hi vonile mi famba na hina hi mi vonile mi hi rhangela hi vile ku vulavula na n'wina Xikwembu hi pfuneni ha hangalaka leswaku hi ya hi ya hlayisa rito ra n'wina etimbilwini ta hina ha khensa Xikwembu hikuva rito ra n'wina ri wele timbilu leti noneke hi vulavula ngati ya Yesu Kreste ku hi tumbeta hinkwako-nkwako lomu hi nga ta va kona hi vulavula moya wa n'wina lowu hi nga nyikiwa wona ku hanya endzeni ka hina hi minkarhi hinkwayo hi vito ra Yesu Kreste amen Fambani hi ku rhula. God bless.